Aquí estamos otra vez con las franquicias del Master. Les avisamos a todas las personas en Colombia que abrimos otra franquicia en la ciudad de Medellín en 2 semanas y que estaremos abriendo otra en Bogotá en un promedio de 4 a 6 semanas. Las personas que estén interesadas en la cotización de los golpes en sus vehículos pueden mandarnos las fotos. Al final de este video van a ver ustedes en dónde las pueden mandar, los números de teléfono de cada ciudad para poder darles una cotización y no tengan que venir hasta el sitio. Gracias.